بسم الله الرحمن الرحيم. الله أكبر، الله أكبر. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم القصاص في القتلى، الحر بالحر والعبد بالعبد والأنثى بالأنثى، فمن عفي له من أخيه شيء فاتباع بالمعروف وأداء إليه بإحسان، ذلك تخفيف من ربكم ورحمة، فمن اعتدى بعد ذلك فله عذاب أليم. ولكم في القصاص حياة يا أولي الألباب لعلكم تتقون. كتب عليكم إذا حضر أحدكم الموت إن ترك خيرا الوصية للوالدين. خيرا الوصية. إن ترك خيرا الوصية للوالدين والأقربين بالمعروف حقا على المتقين. فمن بدله بعد ما سمعه فإنما إثمه على الذين يبدلونه، إن الله سميع عليم. فمن خاف من موص جنفا أو إثما فأصلح بينهم فلا إثم عليه، إن الله غفور رحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Deerɗiraaɓe, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillah, en nani aayaaji Allah ceniiɗo, tedduɗe marɗe kanda be hinnaye. Deerɗiraaɓe, Jawmiraawo meeɗen wi: "يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم القصاص في القتلى." Deerɗiraaɓe, Allah ceniiɗo ƴownake en, en fuu meeɗen, be ƴownaandu ndu iimanaaku. Moodiɓɓe meeɗen mbi, to Jawmiraawo wi: "يا أيها الذين آمنوا" be "يا أيها الناس", mas'alaaji man ɗi feere feereeji. Ngam ɗume waɗi "يا أيها الناس"? Allah ɗo ƴowno yimɓe ɓe fuu maɓɓe, مؤمنهم وكافرهم، برهم وفاجرهم. Muuminiijo maɓɓe, kufranɗo Allah ceniiɗo, laaɓɗo nder maɓɓe, tunwuɗo nder maɓɓe, fuu nastan nder خطاب يا أيها الناس. Amma Allah ceniiɗo to sufti haala, haa o wadda ka, o artiri hidde ko wadda haala man, o wi: "يا أيها الذين آمنوا", hey onon nuɗɗinɓe, maana man ko warata ɓaawo man ɗo, ɗon mari haaje تحقيق الإيمان. Ɗon mari haaje ɓii Aadamaajo, iimanaaku maako laato ɗon mari mahaago deydey no Allah ceniiɗo umri annabiijo mum wona, iimanaaku man ɗo joli haa ɓernde, ɗo wurto haa ɗemngal, ɗo huutinire haa terɗe. Iimanaaku timmidinngu, marngu sharɗiiji لا إله إلا الله. Iimanaaku man goonɗa, iimanaaku man o jaɓa juuɗe ɗiɗi, naa ɓernde maako nuɗɗina, ɗemngal maako ko wi'ata feere, walla kuuɗe maako kuwata feere, o mara yaqiin be Allah feere muuɗum bo, taa o mara seko, taa bo o wakkalno dow tan Allah ceniiɗo, taa bo o wakkalno dow Allah, o wakkalno dow tan Allah ceniiɗo. Non man bo o ɗisano Allah ceniiɗo haa ko Allah ceniiɗo wi mo fuu. Non bo deerɗiraaɓe, o heerɗinana Allah ceniiɗo dewal man ngal fuu maagal. Non bo o hufra بكل طاغوت. Non bo o hufra be kala ko hawtanti Allah ceniiɗo haa gaay Allah fuu, taa o hawtana Allah ceniiɗo be Allah. Ɗo kanjum deerɗiraaɓe ƴownaandu ndu Allah ceniiɗo wi: "يا أيها الذين آمنوا." Ƴownaandu man ndun bo, sahaaboojo annabiijo bi'eteeɗo Abdullahi ibn Mas'ud, o wi to Allah ƴownake muumini'en banni, ɗum kamɓe ɓen mbe'ititta noppi muuɗum'en, maɓɓititta hakkilooji, maɓɓititta ɓerɗe muuɗum'en, ngam ko warata ɓaawo ƴownaandu man, إما خير يؤمر به، وإما شر ينهى عنه. Walla ɗum khayru maɓɓe haa duniya maɓɓe be alakhira, ɓe anndaa ɗum khayru maɓɓe, haa Allah anndina ɓe, ngam kanko tagi ɓe, kanko anndi ko nafata ɓe, kanko bo anndi ko nafata ɓe daga o tagay ɓe, o waɗani ɓe ɗum haa dow duniya ɗo. To ɗum sharru bo, Allah Ceniiɗo anndina ɓe, ndaa kaza ɗo ɗum sharru, ko on ngiɗi huunde man, ko ɗum yaadan be hawa mon bo, ɗum sharru mon haa duniya mon be haa alakhira mooɗon. Derɗiraaɓe, kanjum ƴewnaandu herɗinango en alladhina amanu. La shakka Allah o herɗini nuɗɗinɓe ɗo, bana wiigo o ɗon ɗaɓɓitira muumini'en man, ɓe tabita dow ƴewnaandu man. Taa ɓe njoofa laawol ƴewnaandu maajum man. Bal ɓe ƴewno tana maɓɓe bo haa laatotooɓe ɓe iimaanaaku mum famɗata, walla bo ɓe laataaki ɓe mu'minun'en sam, kamɓe man bo ɓe ɗaɓɓitira ɓe, ɓe ngaɗa, wa anibu ila rabbikum wa aslimu lah. Ɓe ngarta gal laawol Allah Ceniiɗo tedduɗo ɓaŋiiɗo, heɓa ɓe ɗisano Allah Ceniiɗo umrooje muuɗum. Derɗiraaɓe, ɗume Allah yiɗi umrugo en haa ɗo? To en ɗo siftora Allah umrunooɗo en, o wi, "Kulu min tayyibati ma razaqnakum." Allah wi, "Nyaame haa riskuuji ɗi ngaɗanmi on." Daga Allah tagay en, o arti o tagani en riskuuji. Annabi Adama Allah sakiti taggo nder tagaale pat. Allah arti tagi nyamduuji o sigi ɗi. Allah tagi maaje, Allah tagi asama, Allah tagi lesdi, Allah tagi leɗɗe be ɓendallo muuɗum. Ɗum pat daga ɓii Adama waray, danyay, tannay, ɗum ɗon reena ɓii Adamaajo. Allah wi, "Kulu min tayyibati." Idan paamanɗo o nyaama ceniiɗum, o annda Allah, o yetta Allah ɗo, illa alladhina amanu. Ngam hufranɓe Allah, yeddanɓe Allah kam, ɓe kurfindiran moƴƴi Allah Ceniiɗo be hufrugo Jawmiraawo men tedduɗo ɓaŋiiɗo. Ɓe yubaddiluna ni'matallahi kufra. Alam tara ila alladhina baddalu ni'matallahi kufran wa ahallu qawmahum daral bawar. Annabiijo wi Qurayshinko'en, ɓe Allah hokki suudu Kaaba, Allah waɗani ɓe no ɓe keɓra, no économie maɓɓe ɓesdoro, yimɓe doole ngaran kijja, nguuran, nyaaman, coodan ndiyam, coodan nyamdu, mbaalan haa nokkuuje ɓe mbaalatano haa babal man, dabbaaji maɓɓe, ɓe nyaaman luuɓe. Yani Allah on waɗi yimɓe doole sey ngara haa wuro mooɗon. To ɓe ngari bo, Allah Ceniiɗo hokkan on moƴƴe be wargo maɓɓe. Allah Ceniiɗo wi, ndaa ɓe ɗo, ndaa khayruuji ɗi Allah hokki ɓe, amma ɓe cali tokkaago annabiijo, ɓe cali yoofgo shirku, ɓe cali yoofgo laabi shirku, be ko ɓe ndoni haa maamiraaɓe maɓɓe, be bid'aaji, be gedde ɓe njogi ɗo. Allah wi no waɗi ɓe, wa ahallu qawmahum daral bawar. Ɓe ndaktini yimɓe maɓɓe, bal be zunubaaji ɗi ɓe ngaɗi ɗo, kamɓe be tana maɓɓe pat, halkere heɓi ɓe Qurayshinko'en maajum man, sey mo Allah Ceniiɗo anndi nder maɓɓe nuɗɗinɗo. Derɗiraaɓe, kanjum ƴewnaandu ndu iman, to Allah ƴewnake muumini'en ɗo, na'am, yimɓe luttuɓe to ngiɗi ngaɗa, to ngiɗaa calo, amma muumini'en taa ɓe seeda wiigo ndaa ko Allah wi, ndaa ko Allah haɗi, ngam kanjum luttata joonde jam haa dow duniya, kanjum luttata bo ko yeŋgal Allah Ceniiɗo waran, Allah Ceniiɗo daytina ɓiɓɓe Aadama'en laatiiɓe umruɓe, wanginɓe, haɗɓe munkari man, amma huugo kam dow nananɗo kanyum anndi be hal muuɗum, be ɗabi'a muuɗum. Faman sha'a falyu'min, wa man sha'a falyakfur. E ɗume Allah yiɗi wiigo en haa ƴewnaandu ndu? Ɓaawo siftinori en moƴƴe, ɓaawo siftinori en nyamdu, Allah wi, ndaa kiitaaji ɗi ngaɗmi kiitortooɗon hakkunde mooɗon haa dow duniya. Min tagi duniya man, min tagi on, min anndi no luttorton, min anndi bo noy toonyaŋge timmirta dow duniya ɗo. Ɓaawo Allah Ceniiɗo wi, nyamduuji bo min waɗani on, on nyaami, on kaari, on ɓornake, on janngi, annde bo min hokki on, hakkilooji bo min waɗani on, on ngaɗi ko ngatton pat. Mi accay on ngaɗon no ngiɗɗon haa dow duniya bo. Innama woodi kiitaaji ngaddumi mbiimi on, ndaa ni tokke, ndaa ni bo taa tokke. Derɗiraaɓe, aaya kaaro ɗo, moodiɓɓe meeɗen mbolwi kuuje ɗuuɗɗe jamum dow aaya man. Qala al-Imam Ibn Kathir, moodibboojo men mawɗo nder ulama'u tafsir, nde o wari wolwugo dow aaya ɗo, o waddi konnguɗi tati, kuuje ɗe Arab'en ngaɗanno hiddee ko Allah nela annabiijo men Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Arab'en no ɓe ngaɗanno haa nokkuure nde ɓe nguuranno, jokkirli ngaɗan, toonyaŋge waɗan, goɗɗo mbaran goɗɗo, goɗɗo torran goɗɗo, ɗum huuduure, ɗum tappugo mo, gaa e mbargo nafsu walla mbara nafsu. Noy ɓe laati ɓe ngaɗanno haa zaman maɓɓe, Qurayshinko'en, e noy Yahuuda'en marɓe deftere laaɓnde jippinde daga Allah bo, kamɓe bo no ɓe laati ɓe kuudanno be mas'alawol ngol? Derɗiraaɓe, Imam Ibnu Kathir o waddani en, o wi, kana al-yahud, Yahuuda'en laatake no haa zaman muuɗum'en, hakkunde Yahuudu Bani Qurayza be Yahuudu Bani Nadir, ɗum leƴƴi ɗiɗi gonnooɗi haa Madina. Nder leƴƴi ɗiɗi man ɗo, muskila waɗi hakkunde maɓɓe. To woodi goɗɗo nder lenyol Bani Nadir ukkake, mbari gooto haa nder lenyol Bani Qurayza, noy ɓe laati ɓe ngaɗanno zaman man? Ko Allah ceniiɗo jippinani ɓe haa deftere maɓɓe kam, to goɗɗo mbari goɗɗo be anniya, amdan, o mbari goɗɗo, Allah ceniiɗo wi'i ɓe mbara mbarka man, non Allah wi'i ɓe haa Tawra. Banni Allah ceniiɗo wi'i Yahud. Amma no ɓe ngaɗi be durgo zamanu? No ɓe ngaɗi be durgo zamanu, ɓe ngayliti kiita man, ɓe acci haala mbargo kam. Ɓe mbi'i ɗo yahantaa ɓe. Ɓaawo man ɗume ɓe ngaɗi? Ɓe mbi'i jotta kam, mbarɗo ɗo, mbarɗo yoɓa mbaranaaɗo kuuje ayyiniiɗe. Ya habbaza to mbarɗo yoɓan mbarɗo fuu fotan bo, ɗo bo e fotinaay. Ɓe mbi'i goɗɗo haa Yahudu Bani Nadir, kanko to o mbari goɗɗo nder Yahuda'en Bani Qurayza, taxe je o hokkata ɗo yottataako to gooto nder Bani Qurayza mbari Banu Nadir. Ngam ɓe mbi'i Banu Nadir ɓuran Banu Qurayza margo valeur be jawdi, be teddugo famille. Ni kam, to goɗɗo gooto nder Bani Nadir mbari gooto nder Bani Qurayza, noy ɓe ngaɗata mas'ala man? Mas'ala man ɗo, taxe je hokkata ɗo 50% je to oo ɗo mbari gal jeyatooɗo. Adilaare ɗon na? Adilaare walaa. Idan no ɓe ngaɗanno? Ɓe kili taxe je ɓe ndokkata be yangada nga ɓe ngaɗi je goɗɗo hokkata ceede ɗo, ɓe mbi'i to gooto laatinooɗo haa nder lenyol Bani Qurayza, Bani Nadir, o mbari haa Bani Qurayza, o hokka wasqu 100 haa dibinooje. Wasqu 100 bo, deerɗiraaɓe, bana mbiyeten dimngal 60 wasqan. Dimngal haa nde 100. Dimngal bo, deerɗiraaɓe, ɗon mari presque 93, 96, 99 kilogramme. E non Arab'en man ɓe peesiranno buure mbiyeten jotta 100 kilogramme, ɓe ɗon mbiya ɗum wasq. Ɓe ɗon no ndimda ɗum ngeelooba, yaha yottina, jippina dimngal maajum man. Wasqu ɗon mari 60 sa'an. Sa'a gootel bo pat ɗon mari 1 kilo virgule 40 ou 60 gramme. To a tappi fois 60 ɗo, ɗon dilla gal 90 yahgo quelque. Kanjum woni dimngal presque 100 kilogramme ngeelooba rimdata, ɓaawo to ɓe teɓi dibinooje ɓe loowi nder kuuje ɗe ɓe loowata zaman maɓɓe kamɓe bo. Haa ɗon, deerɗiraaɓe, mi'a o hoo'a dimngal 100, kanjum ɓe njahata ɓe cotta goɗɗo mbarɗo haa Yahuda Bani Qurayza. E noy to lenyol Bani Qurayza leesngol mbarani lenyol ngol a teddungol bo, kanyum bo yoɓa double 200. Banni ɓe laati ɓe ngaɗanno. Ɗo ɓe ngayliti ko woni haa defte maɓɓe. Woodi ko ɓe ngayliti gal njeenu no bo. Gal njeenu bo, deerɗiraaɓe, annabiijo men ɗon jooɗi haa Madina, hadis fi Sahih Muslim. O laari Yahuuda'en ɗon caalo, gooto maɓɓe ɗo, ɓe penti ɗum ɓaleejum. O fuu maako o ndoondi. O fuu maako o couleur ɓaleewa haa dow ɓanndu maako. To a yi'i mo ni a yiɗaa laargo mo. Ƴulɓe, ko nanndi banni ɓe koo'i, ɓe ɗon ngiilo be maako nder wuro. Annabiijo wi: "Ma balu haula?" Nde ɓe ƴewni mo, mawɗo maɓɓe man, hiddee ko wara, gooto nder maɓɓe wi'ata annabiijo, o njeeni. O njeeni, o woodi debbo bo o njeeni. Yo banni kiita mooɗon na? O wi'i kiita amin ɗo, min koo'a min ɓalina mo be ɓaleeri banni, be ndoondi, min ngilna mo, min ɓocca mo ɓocci seɗɗa, min acca mo banni kiita man. Annabiijo: ƴewnane yam moodibboojo mooɗon. O ƴewni moodibboojo mawɗo nder Yahuuda'en man, annduɗo Tawra. Annabiijo wi mo: "Anshuduka billah. Mi ƴami ma be innde Allah ceniiɗo tagɗo ma, tagɗo annabi Muusa, jippinɗo Tawra. Banni kiita man woni haa deftere mooɗon na?" O wi mo: "Wallahi naa banni ya Rasulallah." E no ɗum woni haa deftere mooɗon? O wi: "Ko woni haa deftere amin kam, min mbara goɗɗo man. Amma be durgo zamanu ɗo, no min ngaɗanno?" E taɓɓiɗi ɓe mbonniri kiita Allah. Goɗɗo man wi annabiijo. Première fois kam o wi, to goɗɗo ukkiiɗo haa njeenu banni man, haa zunubol jottinangol mbargo deydey ba Tawrata wi min, haa min tawi ɗo, to min tawi hiddee ko min nanga goɗɗo an ɗo min ndaara, o jawmu ceedejo na, o jawmu laamujo na, o woodi valeur nder yimɓe na, o woodi neɗɗaaku na? To o woodi neɗɗaaku ma min acca mo. To o leesɗo walaa goɗɗo defandata bo min koo'a min ngaɗa kiita man dow maako. Banni min ngaɗanno duuɓi, min jaɓa corruptionji haa yimɓe marɓe maajum man. Minin man ɗo min visa, min mbiya non Allah wi'a defte man. Non Allah, non min paami haa ko Allah wi. Ɗo o jaabi annabiijo Muhammad sallallahu alaihi wasallam. O wi ɓaawo man nde ɗum duuri zamanu goo, min ndaari toonyange man ɗuuɗi, yimɓe puɗɗi pergo. Rikici man ɗuuɗi, ɗon wangi jamu. Jotta kam min ngayliti kiita man, min mbi to goɗɗo ukkake haa njeenu man ɗo, o woodi valeur, o woodi jawdi, o woodi laamu, o woodi neɗɗaaku, o walaa, walla o maccuɗo, walla o laafuɗo, fuu fotan. Kiita man min ngartiri, ɓe koo'a ndoondi, ɓe koo'a ƴulɓe, ɓe ɓakka haa ɓanndu maako, ɓe ngilna mo wuro seɗɗa, ɓe ɓocca mo seɗɗa, ɓe joofa mo. Banni o wi ɓe ngartiri, dow man tawɗa min jotta, ya Rasulallah. Derɗiraaɓe, annabiijo meeɗen tabitinani ɓe haa ɗo, ko ɓe ngatta man ɗo, ba Allah ceniiɗo wi non, yuharrifuna al-kalima an mawadi'i. Ɓe waylitooɓe deydey ko leeɓotirta be maɓɓe ɗo, be man ɓe sakkina deftere Allah kam, fanabadhuhu wara'a zuhurihim ka'annahum la ya'lamun. Ɗo mas'ala deydey ko Yahuuda'en ngaɗanno wakkati annabiijo men warti Madina tawti ɓe. Mas'alawol ɗiɗaɓol bo, derɗiraaɓe, Quraycinko'en bo woodi ko ngaɗanno, kuuje ɗiɗi ɓe laati ɓe ngaɗanno kamɓe bo. E ɗo anndi haa diina annabi Ibrahim, goɗɗo to mbari hoore, ɓe mbara mbarɗo maajum on. Banni haa diina annabi Ibrahim. Amma be durgo zamanu giɗaaɗe nasti nder diina man. No ɓe ngaɗi, derɗiraaɓe? Qala Ali ibn Abi Talha an Ibni Abbas radiyallahu anhu. O wi Quraysh nder yoga Arab'en haa zaman man, kanu la yaqtuluna ar-rajul bil mar'a, wa yaqtuluna ar-rajul bir rajul wal mar'a bil mar'a. Maana man to gorko mbari debbo, ɓe nangan gorko man ɓe mbara. Amma to debbo mbari gorko, masalan, afwan, to debbo mbari gorko, ɓe nangan debbo man ɓe mbara. Amma to gorko mbari debbo ɗo, ɓe mbiya kay, debbo yottaaki gorko man. Ɓe mbiya debbo ɗo huunde malchance naane ma, a sendiri min be maako, khalas, haala timmi. Ɗo ɓe ɗon no mbiya ɗum haa zaman maɓɓe banni. Sendita hakkunde gorko be debbo haa ɓii Aadamaaku. Alhaali bo Allah tagi nafsuuji, fotitini nafsuuji man ɗi fuu maaji. Ɗo yoga nder ko ɓe ngaɗanno. Yoga mas'alawol ɗiɗaɓol nder ko Qurayshinko'en be Arab'en ngaɗanno. Fillama Sa'id ibn Jubair, rahimahullah, o wi woodi leƴƴi ɗiɗi nder Arab'en kaɓino haa jahiliya yeeso Islam waɗa. Leƴƴi man bo ɓurnal maaji pat nasti Islam. Nde ɓe nasti Islam go, haa kaɓe ɓe ngaɗino ɗo ɓe ceeday yoga ɗon waato haa yoga. Kire timmata haa maɓɓe. Kire man ɗe neeɓi jamum, maama'en maaya, ɓikkon ndondontira. Kire man ɗo ɗe ceeday ɓeya ngataaki haa ko ɓe ɗo ngaɗi ɗum. Jotta kam, Islam waɗi ɓe nasti Islam, ɓe ceeday bo ɓe ɗon ngaɗa, ɓe ngiɗa ɓe ngaɗa ko ɓe ɗonno haa maama'en maɓɓe, haa ko laarani haa mas'ala waataago. E no ɓe ngaɗi, nde ɓe njooɗi caka maɓɓe ɗo, lenyol gootol towngol, lenyol gootol bo lesngol seɗɗa. Lenyol gootol ɗo anndora be mawɓe, ardiiɓe, haɓɓe haa konuuji, kaza, kaza. Lenyol gootol bo walaa yimɓe marɓe valeur haa nder muuɗum'en. Lenyol gootol ɗon mari laamɓe mawɓe, jawmu ceede, relationji. Lenyol gootol bo walaa ɗum. Taban, Islam kam leƴƴi fuu fotan. Inna akramakum indallahi atqakum. Mizan teddungal, kiitaaji Allah bo fuu, walaa haala lenyol ngol ɗo kiita mum ni, lenyol ngol kiita mum ni, walaa. Islam wari haa tabitina adilaare. Haa ɗon derɗiraaɓe, noy ɓe ngaɗi? Ɓe mbi jotta kam lenyol teddungol ɗo, to ɓe mbarani ngol maccuɗo, yani maccuɗo maɓɓe ɗo, kanyum lenyol lesngol mbari. Normalement ɓe koo'a maccuɗo mbarɗo mo man ɗo, ɓe mbara ɗum babal muuɗum. Ɓe mbi kay, sey ɓe koo'a haa lenyol lesngol ɗo, tedduɗo, mawɗo, marɗo laamu walla marɗo yerimaaku haa nder lenyol ngola. Ngam ɓe mbi maccuɗo maɓɓe ɗo ɓuran laamɗo haa to valeur kamɓe. Hakada. Ɗo bo ɓe ɗon no ngaɗa ɗum banni. Ɓe ngerdindira, ɓe ngaɗa ɗum, ɓe ɗon no ngaɗa ɗum haa jahiliya. Idan derɗiraaɓe, ko nufa hidde ko aaya ka ɗo ka jippo, ko ka wari haa ko wo'itina ɗo, haa ka tabbitina adilaare, haa ka itta toonyangeeji, haa ka itta bo ɓiɓɓe Aadama'en ɗo, nafsuuji maɓɓe feere feere ɗo na banni, nafsuuji kam pat gooti. Khalaqakum min nafsin wahida wa khalaqa minha zawjaha. Inna akramakum indallah atqakum. Teddungal, qul hal yastawi alladhina ya'lamun walladhina la ya'lamun. Hada miqyas adilaare Silaama. No Allah wi, hey onon nuɗɗinɓe, acce kuuje ɗe ɓe ngaɗata ɗo pat ɗum Yahuda, na ɗum Yahuda. Nane ko Jawmiraawo, jokkuɗo annaboojo, goongaajo, diina laaɓka, Qur'aanre timmitinde, kutiba alaykumul qisasu fil qatla. Moodiɓɓe mi wi kutiba ay furida. Farliɗinaama dow mooɗon, wajibinaama dow mooɗon, alqisasa, waatanaago waraaɓe, mbaron mbarɓe ɓe. Alqisasa fil qatla. Alqisas, bana wi'go tokkitaago batte. Tokkitaago batte ba wiigo noy, goɗɗo giɗɗo haa mbara goɗɗo ɗon espiona mo, mbara mo. Walla bo o ɗon yaha banni wara, to o fiɗan mo, to o yuwan mo, woodi batte goɗɗo man o tokkititto o yotto o waɗa ɗum. To o waɗi banni ɗo, an laamiiɗo ardiiɗo mo Allah ardini ummaatoore bo, Allah wolwani annabiijo, wolwani waranɓe ɓaawo, tokkita batte mbaraaɗo man, ngaɗa enquête. Mbarɗo to mbari kam koyɗum, yimɓe nana goɗɗo mbari goɗɗo. Amma hidde ko mbaron mbarɗo ɗo, na ɓe mbi'a on ndaa mbarɗo mbaron no laa. Ɗo bo ɗum woodi haaje fannuwol kadi bo gonngol feere. Fannuwol enquêtugo, ɗaɓɓititgo. Ngam ɗume? Woodi sarɗiiji ɗuuɗɗi jamum ngaɗa haa goɗɗo mbarɗo maajum man ɗo, ɗi tabita dow maako, yottoraago haa maako. Idan naa koo moyjo fuu heftata mas'alawol man. Idan haa ɗo tokkitaago batte. Allah cenɗo wi, ala lisani ummi Musa, wa qalat li ukhtihi qussihi. Allah wi, daada annabi Musa wi derraawo annabi Musa, debbo no, tokkita batte sundukiyel cakkinɗen nder ndiyam ɗo, yaha haa dow fomongo, a ɗon yaha a ɗon tokki haa ngi'a haa ngel wurtoto, ɗum ɓen koosata ngel saari nde ɓe nastidita be maagel. Tokkita batte man, a ɗon yotto haa njottoɗa eewa ndaara. Haa ɗo bo Allah wi, kutiba alaykumul qisas. Al qisas ɗo, ngaɗa ba ɓe ngaɗi ma. Walla bo goɗɗo waɗi huunde, ɓe ngaɗa ɗum ba je o waɗi man, kanjum woni qisas. Waataneego. Idan, Allah e farliɗini dow mooɗon waatanaago waraaɓe. Goɗɗo mbarɗo goɗɗo ɗo mo o mbari bo yiɗi yeɗgo non. Ngam ɗume o mbari mo, o sendiri mo be balle maako? Ngam ɗume o amdini o mbari goɗɗo man? Idan mbarɗo goɗɗo ɗo, haani Allah cenɗo wi kiita maako ɗo wara ɓaawo, en timminango kiita maako. Kutiba alaykumul qisas. Allah cenɗo wi ay furida. Furida bo maana man hokkanno kam baygo farliɗini. Amma Allah waddi kutiba. Kutiba ɗo bana wiigo windaama. Huunde to nde windaama nde halkan na? To en ngewti ɗo foti en ngejjita, amma en mbindu. Ya ayyuha alladhina amanu idha tadayantum bidaynin ila ajalin musamma faktubuh. Archive. Kuuje mbinde, to ɗe mbindake ɗe kalkata. Bindirgol aybata. Amma boliiɗe ɗe mboluno ɗon ngoytan ɗe. Idan Allah cenɗo waddi kuuje ɗiɗi haa o holla fanna ɓiɓɓe Aadama'en. To adilaare waɗay haa kiitaaji fuu, imanaaku walaa yimɓe. Imanaaku maɓɓe timmidita. Allah waddi kalimaaji ɗiɗi haa holla mas'alawol man. Kalimawol aranol kutiba, windaama. Kalimawol ɗiɗaɓol bo alaykumul qisas, dow mooɗon. Maana man waajibi dow mooɗon. Windaama ɗo ba wiigo tabitinaama, wassaqnaama, authentifiaama, huunde nde authentifié, nde laaɓa, nde winda, nde waɗa cachet, nde mari signature, maana man ɗerewol man ngol andititteengol. Allah cenɗo wi kanko on anditi haala man, kanko on wi banni haani kiita wona. Ya alladhina amanu kutiba alaykumul qisasu fil qatla. Wari derraaɓe a maana je a luga arabiya maana qisas, qasastul shay'a bi maana qata'tuhu. Bana wiigo mi ta'i huunde, kanjum woni qasastu. Ta'igo bo, bana wiigo oo ɗo mbari goɗɗo, kanko bo o mbare, o ta'e daande man non, bo o mbari goɗɗo man non. Idan, gal taariɗen pat, qisas ɗo, maana man ɗo holla waatanaago on mbaraaɗo, mbarɗo man ɗo o mbare kanko maajum man, ngam kanko bo dagataako o mbarano oya. Bana oya bo yiɗi yeeɗa o mbari ɗum, non kanko bo haani, bana o ukki dow neɗɗaaku oya ɗo, non haani mo Allah cenɗo umri, ardiiɗo man kanyum man bo waɗa mo banni man, to sharɗiiji tabiti kanko waɗi huunde man. Kutiba alaykumul qisasu fil qatla. Jawmiraawo men wi, "Al-hurru bil hurri," dimo be dimo, "wal abdu bil abdi," maraaɗo be maraaɗo, maccuɗo be maccuɗo, "wal unsa bil unsa," debbo be debbo. Derraaɓe, je Allah waddi haa aaya ɗo, mas'alaaji tati: dimo, maraaɗo, debbo. Taban, na bana wiigo dimo to mbari maccuɗo kam taa mbare ɗum. Na bana wiigo to gorko mbari debbo kam o mbarataake ngam debbo o mbari, laa. Ɗume waɗi Allah wiiri ɗo? Allah jippiniri aaya man dow yoga ko ɓe kuwanno zaman man. Ɗume ɓe kuwanno zaman man? Goɗɗo dimo mbari dimo. No ɓe ngaɗanno? Normalement ɓe mbara dimo man ngam o mbari oɗo man. Ɓe ngatta banni. Ɓe ndaara jotta kam dimo je mbari ɗo, mbarɗo ɗo kam, be mbaraaɗo ɗo, Moy nder maɓɓe ɗon nder lenyol teddungol? Moy mari jawdi jur? Moy mari neɗɗaaku jur? Moy bo leesɗo? Maana man to dimo fotay be dimo ɗo, ɓe mbarata ɗum saman man. Shari'a wari wi o, ko goɗɗo mara jawdi, o mara andal, o laato o mawɗo, o mbara goɗɗo laafuɗo non, ko dala ɗiɗi ma, nafsu maɓɓe fotan Allah ɓe kalkal. Wa katabna alayhim fiha anna an-nafsa bin-nafsi, wal ayna bil ayni, was sinna bis sinni, wal juruha qisas. Allah wi'a Islam kam sendititta hakkunde rimɓe, rimɓe ɓe fuu ɓe potan. Maccuɓe bo zaman maɓɓe to nganno problème hakkunde mum, ɓe mbi'a ndaare no maccuɗo ɗo mo mari mo, Abu Jahl mari mo na? Marɗo mo kam tedduɗo na? Yo a o kam marɗo ɗum tedduɗo, maccuɗo oya bo marɗo ɗum leesɗo. Ni kam ɓe cendita kiita. E non hakkunde debbo be debbo bo banni, debbo man lenyol mum kaza na, gorko muɗum kaza na, mawɓe muɗum kaza na, saaro'en muɗum kaza, ɓe cendita hakkunde nafsuuji gooti. Kanjum Allah wi al-hurru bil hurri, ta ngecite ndaare différence hakkunde maɓɓe haa darjaaji maɓɓe haa société. To goɗɗo o ukkake o mbari goɗɗo kam, no o laati fuu, no nafsu o mbari laati leesɗo pat, nafsu man fotan be maako, sey ɓe mbara mo be o man non. Laarataake haa diina Silaama kam, o ɓuranno mo ni, o ɓuranno mo ni, walaa diina Islam. Nafsuuji pat ɗi tagaama min nafsin wahida. To, Allah cenɗo jippini aayaaje ɗo haa tabitina adilaare. Al-qisasu fil qatla, moodiɓɓe men mbi, al-adlu wal musawatu fi. Adilaare be potitinki hakkunde nafsuuji. Kanjum derraaɓe, goɗɗo mbari debbo a zaman annabiijo men Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Yahuudaajo mbari debbo. No o mbardi debbo man bo? Tawi debbo man ɗo jooɗi banni, o nangi hoore debbo man derraaɓe, o jo'ini hakkunde ka'e ɗiɗi, o tappindiri hoore debbo man haa maayi. Ɓe ngaddi mo annabiijo. Seedooɓe seedake kanko waɗi mas'alawol man. Sharɗiiji pat annabiijo tabitini, kuuje pat tabiti kanko waɗi mas'ala, bal o tabitini kanko waɗi ma. Annabiijo meeɗen waɗi mo ba o waɗi debbo man, o maayi. Radda ra'sahu kama radda ra'sal mar'a. Annabiijo men wi kitaballahi al-qisas. Bana o sendiri mo yonki ɗo, bannin annabiijo bo waɗi mo. Ba o amdini o waɗi mo ɗo, banni Allah wi ngaɗa mo haa kiita bo. Annabiijo huutiniri kiita man. Kutiba alaykum al-qisasu fil qatla. O ɗo o mbari debbo man bo inno yedgo non. Non haa ko laarani maccuɓe bo, fillama haa yoga hadiseeji, annabiijo men wi, "Man qatala abdahu qatalnah." On mbarɗo maccuɗo mum, min mbara ɗum. "Wa man jada'a anfa abdahu jada'nah." To goɗɗo ta'i kine maccuɗo mum, annabiijo mi ta'a kine muɗum kanyum bo. Mana wala différence hakkunde nafsuuji, nafsuuji pat fotan. Wala wiigo o ɗo marɗo, o ɗo wala, o ɗo woodi laamu, o ɗo wala laamu, o ɗo tedduɗo, o ɗo teddaay, o ɗo dimo, o ɗo maccuɗo, o ɗo gorko, o ɗo debbo, nafsuuji pat fotan. Idan haa ɗo derraaɓe, annabiijo men Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, o wi'a hadisol gonngol bo, "Al-muslimuna tatakafa'u dima'uhum." Julɓe ɗo ɓe fuu maɓɓe iyamji maɓɓe ɗo potidira. Tatakafa'u dima'uhum. Ɗo derraaɓe, ɓaawo mas'alawol ngol ɗo, Silaama meeɗen waddi kiita haa reena ɗume? Haa reena yonkiiji ɓiɓɓe Aadama'en. Ya ayyuha alladhina amanu kutiba alaykumul qisasu fil qatla, al-hurru bil hurri, wal abdu bil abdi, wal untha bil untha, faman ufiya lahu min akhihi shay'un, fattiba'un bil ma'ruf, wa ada'un ilayhi bi ihsan. Ɗo haala man timmiditta Islam. Allah cenɗo wi, "Wa man ufiya lahu min akhihi shay'un." Mbarɗo, amdiniiɗo yehi mbari deerɗum julɗo ɗo, to walo'en deerɗiraaɓe mbaraaɗo man mbi njaafake mo, min ngalaa haaje ɓe mbare, Allah cenɗo wi taa mbare mo, njaɓe ceede babal man, njaɓe diya babal man. Faman ufiya lahu min akhihi shay'un fattiba'un bil ma'ruf wa ada'un ilayhi bi ihsan. Hawtiraaɓe, kiitaaji ɗiɗi tabiti ɗi ngalaano haa ummaatooje caaliiɗe. Qala Abdullah ibn Abbas. Abdullah ibn Abbas wi, kana, laatake no haa Bani Isra'iila'en alqisasa. To goɗɗo mbari goɗɗo ɗo e mbara non. Ko goɗɗo wari wi mi yaafake, taa mbare mo min kam, mi enɗan mo, walaa non, Allah wi mbare mo non. Amma ummatu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Allah cenɗo wi, goɗɗo mo ɓe mbarani ɓe ɗo cuɓna ɗum hakkunde kuuje ɗiɗi. Je o suɓi pat dagi ɗum. Ɓe mbi'a mo, a yiɗi ɓe mbara o ɗo man na? Halas, ɓe mbara mo. Waliyul maqtul. Kay min kam taa mbare mo. O yoɓa diya. Diya ɗume? Shari'a waɗi diya geelooɗi 100, walla deydey ko ɓe mburtinta taxe dow maako. Bisimilla, o yoɓa. To o yoɓi, o timmini kiita je o mbareeɗo waati dow maako fi dunya wal akhira, Allah wi. Ɗo bo Allah ceniiɗo ngam hinnaago hadihil umma. Derɗiraaɓe, moodiɓɓe men mbi, foti goɗɗo feere, bandiraawo mbara bandum. To Allah wino en kiita mo ɓe mbari fuu sey ɓe mbara ɗum kam, goɗɗo feere wi'an, wallahi min kam, ɗum bandiraawo mbari bandiraawo kam. Derɗiraawo mbara derɗiraawo. Baaba maɓɓe gooto, baaba maɓɓe wi'an ɓe mbara oya bo na, sey ɓe maɓɓe ɓe fuu na. Ndikka gooto lutta. O wi'a o yaafake. Khalas ya mashayikh, idan ɗo ɗum rahmatun min Allahi jalla jalalu ala hadhihi al umma, ummatu Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam. Wari haa riwayaaji goɗɗi feere bo, haa defte tafsir, kana inda al yahud al qisas, mbargo tan, inda nasara bo diya tan, yaafuye tan. Allah wari hawtani en kuuje man ɗiɗi fuu enen kam. Idan Allah ceniiɗo wi'a ɗo, derɗiraaɓe, goɗɗo mbarɗo kam, naane ma kanyum kam boofɗo timmi. Amma Allah ceniiɗo wi mo, akhihi, derɗiraawo maako. Allah wi'ay o hufri kam. Sey ngaatanen kalimaaji man hakkilo ɗo bo. Mbargo hoore ɗo wurtinta goɗɗo diina Islam. Ɗo kam mbarɗo man to o mbari tana maako ɗo, Allah wi ɓe mbara mo, walla bo ɓe njaafo mo, amma seedata o julɗo o kenaniiɗo aljanna kam. O duumata nder yiite jahannama. Allah wi, "Faman ufiya lahu min akhihi." Allah derɗiri hakkunde mbarɗo be mbaraaɗo. Tabitingo derɗiraagu bo, tabitingo silaama hakkunde maɓɓe ɓe fuu. "Faman ufiya lahu min akhihi shay'un." To woodi ko ɓe njaafani mbarɗo man huunde no nde famɗiri fuu, walla ɓe mbi'a mo njoɓa kaza, min kam haala man waati. Walla bo ɓe mbi'a mo an kam taa yoɓ ko dala, min njaafake ma non. Allah wi ɗo bo dagake. "Wa an ta'fu aqrabu littaqwa." Haa derɗiraaɓe paameten silaama waray haa mbara ko'e. Bal Islam, annabiijo men Muhammad sallallahu alaihi wasallam wi, Allah ceniiɗo wi, ɓe mbara goɗɗo to o mbari goɗɗo ɗo, na yiɗgo mbargo goɗɗo, ngam koo moy to mbari, ɓe mbaran ɗum, to nani banni mbarata tana mum. Amma to nani kam ko mbari ɗo, kalas yoɓa ceede seɗɗa ɓe yecca ɗum. Ɓe nanga ɗum, ɓe maɓɓa ɗum balɗe seɗɗa ɓe yecca ɗum. Foti hokka ceede ni ɓe njoofa ɗum. O mbaran no o mbarata jango bo. O mbaran jango bo. Idan wiigo ɓe mbara mo ɗo, na ba wiigo haa ɓe mbara yimɓe. Zaman annabiijo ɗo fuu waɗi duuɓi, annabiijo wuuri duuɓi 10. Sahaabo'en ngari, dawlaaji ngari, yimɓe ɓe ɓe mbari mbarɓe ɗo, ɓe liman ɓe dow kooli 10, derɗiraaɓe. Ngam mbar-mbari man ma walaa. Ngam yimɓe pat anndi kiita Allah, to a mbari ɓe mbarete. Nafi nana bayke. Idan silaama waddi kuuje man ɗo ngam haa waɗa kaltolji haa dow ɓiɓɓe Aadama'en. Silaama wiigo mbare mbarɗo ɗo bana wiigo haa hisna ngeendam yimɓe man fuu. من أجل ذلك كتبنا على بني إسرائيل أنه من قتل نفسا بغير نفس أو فساد في الأرض فكأنما قتل الناس جميعا. Allah ceniiɗo wi, mbarɗo, to ɓe mbaray ɗum, ɓe itti kiita Allah, bana wiigo ɓe cankiti ɓiɓɓe Aadama'en pat ngeendam mum ɗon en danger. Ngam walaa kaltol lornata mbaroowo ko'e sey to ɓe mbaran mo. To fanna o luttidan be ngeendam kam pat, bal mo o mbarani kam ma, kanyum kam suno ɗon haa muuɗum haa maaya non kanyum kam. Laara mo o ɗon yiilo, o ɗon waɗani, na kanko yaafi mo bo. Idan silaama waddi kuuje ɗo ngam haa itta bonondaaji haa dow lesdi. Allah ceniiɗo wi, "Wa man ahyaha fa ka'annama ahya an-nasa jami'a." To yimɓe nani kiita Allah sankitake, ko moye mbari goɗɗo, wajibi ɓe nanga mo, ɓe mbara mo to o amdinake o mbari goɗɗo. Ngam amdinaare ɗo bana wiigo sey nde semtata ko timmi. Maana man, goɗɗo mo semtata, o mbari ɓii Aadama be amdu, o faynataake fahin dow meere. La shakka haa ɗo Allah ceniiɗo wi, to goɗɗo man o nani ɓe mbaran mo, o mbarata yimɓe, bal o yeeɗinan yimɓe fuu. Fa ka'annama ahya an-nasa jami'a. Idan derɗiraaɓe, annabiijo men Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, nyande wonnde feere derɗiraaɓe, goɗɗo gooto bi'eteeɗo Ar-Rabi haa Madina, o yewi nyiindere gooto nder rewɓe jaariya, debbo jaariyaajo, korɗoojo haa nder Madina, o tappi ɗum be anniya haa o yewi nyiindere muuɗum. Nde ɓe ngaddi be annabiijo, annabiijo ɓe ngewa yiidere maako kanko. Hidde ko annabiijo wi'a njehe ngewe yiidere maako ɗo, annabiijo kitabullahi al-qisas. O meetani yewgo yiidere goɗɗo na? Tawi yewgo yiidere goɗɗo. Wal juruha qisas. Idan derɗiraaɓe, ɗo aayaaji Allah cenɗo ɗe Allah wi, fannate ɗo nana ɓiɓɓe Adama en imanaaku ɗo tabiti haa maɓɓe. Faman ufiya lahu min akhihi shay'un fattiba'un bil ma'ruf wa ada'un ilayhi bi ihsan. Idan Allah wi ɗo bo derɗiraaɓe, to walo en mbaraaɗo mbi njaafake barɗo be amdi ɗo, mbarɗo man ko yawata ɗo, yawa hokka deydey ko ɓe ƴami ɗum man, diya man. Yoɓa diya man, fattiba'un bil ma'ruf wa ada'un ilayhi bi ihsan. O yawɗina, o yoɓa, o hokka deydey ko ɓe kiiti dow maako. Ardiiɗo wi ndaa ko ɓe mbi ɓe kiiti dow maaɗo, o wara o hokka ceede man. To o wi ennan o yoɓata ɗe, to o wi lewru, to o wi ɓaawo asaweere, deydey ko o ta'i ɗo, wa ada'un ilayhi bi ihsan. O yottina yoɓgo man be wooɗeende. To wi'aama mo geelol 100, hokka geelol 100 man non. To wi'aama mo geelol 10, hokka geelol 10 man non. To wi'aama mo boor 100, hokka boor 100 man non. Boor 200, hokka boor 200 man non. Wa ada'un ilayhi. Taa ɓe ƴewno mo war, war yoɓ hannde, o wi'a kayna, o heɓay tawon. Yani nde weeti fuu o ɗon yerɓa, o ɗon yerɓa, warta ɗum fasikaare. Allah wi, Allah anndi ko woni nder ɓernde maaɗa. E onon laatiiɓe walo en baraaɗo mbiɗon on njaafake mo, o yoɓa diya bo, onon bo ɓaawo to o yoɓi on ɗo, fattiba'un bil ma'ruf. Taa njaɓon ceede ɓaawo man mbi'on on ittoto mo mone fahin, walla on mbaran mo, walla on ngullititto mo fahin, walla ni, walla ni, walla on ngajan mo caka yimɓe. Na minin ma, ɓoyma ma na ɓe mbarɓe mo ma, minin njaafi mo ma. Allah wi ɗo bo wooɗay. Fattiba'un bil ma'ruf wa ada'un ilayhi bi ihsan. Allah wi waɗi kiita man banni ɗo, zalika, ndaa bolwaɗum ɗum nanɗen ɗum, sharhana en ɗum ɗo, takhfifun min rabbikum, ɗum hoytinango on daga Jawmiraawo mon tagɗo on, daga on ngaɗay, daga on ngala o woodini on. Kanko ɓurata anndugo ko nafata on. Dalila man o waɗi kiitaaji banni ngona dow mon, to on ngiɗi jooɗaago jam haa dow duniya man. O hoytinani on kiita, o waɗanay on ɓe mbara non, ɗinike man non laa, o wi on cuɓneteeɓe caka ɗiɗi, walla mbara, walla bo yoɓa diya. Mana man vous êtes au choix. Bal choix tataɓa bo ɗon. Goɗɗo man to yiɗi yaafo mo non, yaafo mo meere non, wi'a mo mi yaafake ma lillah. Goɗɗo am maayi, Allah yaafo mo, an bo Allah cenɗo hoynane, mi yaafake ma dilli, Allah cenɗo wi kiita man timmi. Ɗum hoytinango yimɓe na, naa hoytinango yimɓe? La shakka hoytinango yimɓe. Famadha ba'da al-haqqi illa ad-dalal. Ko moye acci ko wara deftere Allah, la shakka o nasta laawol majjere. Dhalika takhfifun min rabbikum wa rahma. Allah wi ɗum hinnaye bo. Ndaa mbarɗo ɗo ɓe mbaray mo. Ɓe lutti mo dow duniya, ɓe njaafake mo yaafuye belɗum. Nde o yi'i ɓe pat, janngo ɗo ɗum ɓe tedduɓe haa yeeso maako. Bal ma o semtoto mo janngo mbargo fahin. Dhalika takhfifun min rabbikum wa rahma. Ɗum hinnaye bo, kadi bo haa awliyaul maktul. Mbaraaɗo kam mbaraama dilli haa Jawmiraawo men. Oɗo ɗo ronake zunubaaji maako. O toonyaaɗo. Toonyaaɗo bo ɗo wondi be Jawmiraawo. Ɓee ɗo wiigo maɓɓe min njaafake ma. Yaaɗo, Allah wi waɗi ɓe keɓa ceede haa babal man, deydey ko ɓe naftorto haa ngeendam maɓɓe fahin. Deydey ko mettinno ɓernde maɓɓe ɗo, ɓe ndokka ɓe diya. Oɗo man ɗo to yoɓi, ɗum de'itina nafsuuji maɓɓe seɗɗa. Ɗum hinnaye haa maɓɓe na, naa hinnaye? Goɗɗo maɓɓe kam naane ma maayan non. Ɓe mbari ɗum, ɓe mbaray fu ajal mum na waɗan maayan. Li kulli ajalin kitab. Amma ajal waɗi, ngal ɗo ajal man wari. Sabab toonyiiɗo toonyi mo, mbari mo. Ɓe mbari, ɓe munyi, Allah cenɗo waɗi kadi bo hiitanake ɓe ceede fahin, ɓe njaɓi ceede haa babal man. Kamɓe naftori na walla naa kamɓe naftori? Wa rahmatun min rabbikum. Faman i'tada ba'da dhalika. Allah e ko moye ɓeeti ɓaawo bolwaɗum ɗo. Kiitaaji nanɗen ɗo, goɗɗo laatiiɗo mo ɓe mbi ɓe njaafake mo yoɓa ceede. Ɓe kiitake mo yoɓa ceede, o yoɓay. Walla o doggi, walla o noyi, o yoɓay. Allah cenɗo e woodani mo yangada nawka. Walla bo waloojo, walo en mbaraaɗo njaɓi ceede timmi. Goɗɗo go yoofaama dilli, ɓe njaha ɓe ɗaɓɓita mo kadi bo, ɓe mbara mo walla ɓe ngaɗa mo huunde nde yahay. Ɗo bo ɓe ɓeetake kanko bo, kamɓe bo dow maako. Allah yi ɓeetaare kam, mbarɗo, mbaranaaɓe man, ɓe fuu maɓɓe Allah cenɗo e harmini ɓeetaare dow maɓɓe. Faman i'tada ba'da dhalik, ko moye ɓeeti ɓaawo kiitaaji ɗi nanɗen ɗo, ceniiɗi tedduɗi, marɗi hikma, luttananɗi en khayru haa dow duniya, falahu adhabun alim. Laatanto mo, o laatotooɗo, o kenanteeɗo yangada nawka, naawanka ɓanndu maako. Allah cenɗo wi, laatinan mo banni fi dunya wal akhirah. Derɗiraaɓe, Allah cenɗo wi ɓaawo man, wa lakum fil qisasi hayatun ya ulil albabi la'allakum tattaqun. Derɗiraaɓe, haa ɗo ɓiɓɓe Aadama en mbi woodi ƴamol. Ɓaawo masala je ngonnuɗen ɗo. Ɓe mbi ƴamol man ɗo, goɗɗo mbari goɗɗo. Ɓe mbi kiita Islam ɗo, ɓe nanga mbarɗo, ɓe mbara ɗum. Ɗo feere ƴami marɓe shubuhat, o wi rufgo iyam non kadi bo adilaare na? Goɗɗo mbari goɗɗo, en nangi en mbari mo. En mbari mo kam, en mbi ɗum adilaare, ɗo ɗum adilaare na? O kam maayi timmi, o bo ɗo be balle no en nangi en mbari ɗum fahinta bo. Ɗo wi ɗo kam na walaa adilaare haa ton. Hakadha kana yaqul al-murjifun wal mushrikun. Nder man Yahuuda en laati mbi'anno, ɓe wi'a kay en nangu mo non, en nangu mo non cigoɗon mo ɓuran, en nangu mo nga en jaɓ kaza, en nganni. Yahuuda en ɗo canja kiitaaji Allah. En mbi'a to en mbari goɗɗo man ɗo, ɗo kam en ngaɗay adilaare. Ɓe ndaarani mbarɗo, ɓe ndaaranay mbaraaɗo. Alaysa kadhalik? Mbarɗo ɗo, en ɗaaki mo o mbari, o toonyi ɗum, o mbari ɗum be anniya. Tawi kanko kam o lutti haa ngeendam, o kam dilli, wurtake duniya. Kanko mbaraaɗo ɗo, to en ngari haa mbaren mo, mbi'en wallahi jurum ɗum mbargo mo. Walla bo en mbi kay mbargo mo ɗo na huunde man ɗo, nde hollata ferdu walaa. Ni goɗɗo ɗon wino yimɓe mbara goɗɗo ɗo. Mbargo ɗo na yahay. Yimɓe ngejjiti o mbarɗo, kanko bo goɗɗo. Diina Islam wi ayyo, mo mbaray fuu nange mbare ɗum. Mbarɗo man ɗo kanyum ɓe nangata ɓe mbara. Adilaare ɗon na walaa? Moodiɓɓe men njaabi dow su'al banni dow defte ɓooyma be defte jottaaje. Moodiɓɓe men mbi, Allah wi, "Wa lakum fil qisasi." Woodani on ɗum maslaha mooɗon haa waatanaago mbaraaɗo, mbara mbarɗo ɗum ɗo, hayatun, ngeendam mon on fuu. Amma haa moy, moy faamata? Li ulil albab. Haa jam'en faamuuji laaɓɗi ɗi mbonnaaki. Amma ɓe faamuuji mum mbonni kam faamata mas'ala man. Mballiten ngal jiya toonyange. Kanjum yahata wadda ɗume? Yahata wadda bonondaaji dow duniya. Ngam hakke waɗi, hakke ittaaka, toonyange ɓaŋtaaka, kadi bo ɗum rontina rusiyaaji kadi bo. Toonyange dow toonyange, zulumatun ba'duha fawqa ba'd. Luttuɓe toonyaaɓe go ɗon mboya ila Allah, al-mushtaka ila Allah. Ɗum ɗon mofto haa Jawmiraawo, ɗum ɗon mofto haa Jawmiraawo, haa Jawmiraawo halka ɓiɓɓe Aadama en be man. Idan annabiijo wi, Allah cenɗo wi mo, woodani on haa waatanaago mbaraaɗo adilaare fotita. To goɗɗo marɗo valeur, marɗo laamu, marɗo jawdi, marɗo neɗɗaaku, o mbari laafuɗo mo walaa ko ɗume, mbare mo be mbargo maako, nafsu maako fotan be laafuɗo man kalkala Allah. Ɗum debbo mbari gorko, ɗum gorko fuu fotana Allah, Allah wi. Annabiijo waɗi wi banni. Idan, to on ngaɗi banni ɗo, ɗum sababa haa sankititgo ngeendam, mbar hoore famɗana duniya. To on ngaɗay banni bo, mbar hoore ɗuuɗana duniya. Idan haa ɗo derɗiraaɓe moodiɓɓe men mbi, ibaara je Allah wi, "Wa lakum fil qisasi hayatun" ɗo, walaa wolde yottinde fasaha. Allah wi ay woodani on haa mbargo ngeendam. Allah wi woodani on haa waatanaago mbaraaɗo be toonyange. Arab'en bo ɗon no mbi'a zaman ɓooyma, "Al-qatlu anfa lil qatl." Wargo ittan wargo. Ɓe nufano be mas'ala man kamɓe bo. Wargo ɗo, mbargo ittan mbargo, mbargo hoytinan mbargo, mbargo riiwan wargo. Ɗume nufoto be man? E mbi to goɗɗo mbari goɗɗo ɗo, nangen mbaren mo. To en ngaɗi banni ɗo, mbar hoore hoytan. Banni Arab'en mbi'anno zaman mum. Amma ɓe keɓtay kalimaaji je ɓe ngaddi. Kalimaaji man ɗo sonata hakkilo goɗɗo. Mbargo riiwan mbargo. Fuu kuuje ɗe mbelay haa naneego. Jawmiraawo tagɗo en waddi kalimaaji leeɓotiranɗi be nafsu ɓii Aadama. Wa lakum fil qisasi hayatun. Woodani on haa waatanaago mbaraaɗo adilaare ngeendam. Nafsu yiɗi nango na yiɗaa nango? Hada kalamullah, kalamul bari jalla jalaluh. Wa lakum fil qisasi hayatun ya ulil albabi la'allakum tattaqun. Ngam to on ngaɗi ba je Allah wi ɗo, on ndentoto mbargo ko'e. To on ndentake mbargo ko'e bo, ɗum yottinan on haa rentaago Allah. To on ndentake Allah bo, ɓe mbi'an on on muttaqun. Ko kanjum maana la'allakum tattaqun. Derɗiraaɓe, en ngewti mas'ala goɗɗo to mbari goɗɗo, ɓe nanga ɗum ɓe mbara, non kiita muuɗum woni haa shari'a. Ko nandi mas'alaaji banni, mas'alawol ragarewol haa mas'alaaji man ɗo, mo mbarata goɗɗo man? Goɗɗo mbari goɗɗo ɗo, ya ayyuha alladhina amanu kutiba alaykumul qisas ɗo, to min kam mi nani ɓe mbari goɗɗo ni, mi am nangam ɗon mbara yimɓe man na, walla woodi ko autorité compétent je Allah wi, kanyum Allah wi nafasnata huunde maajum man? En mbino ɓe haa mas'alawol naane ɗo, Allah cenɗo wi al-qisas. Kalima qisas bo bana wi'go tokkitaago batte, tokkitaago trace. Ɓoggol dow ɓoggol, ɓoggol dow ɓoggol, haa njottoɗa trace. Moodiɓɓe men mbi, to a wari a tawi goɗɗo ɓe mbari ɗum ɗon waali, koyɗum. Koyɗum heɓtugo, walaa mo heɓtata ɓe mbari mo, o mbaraaɗo. Amma ko saklata mo mbari mo, no o mbardi mo, nde o mbari mo, hada qisas. Ɗo woni anndal kesal ngal Allah wi yimɓe njanga keɓta anndal man. Be man yimɓe njottorto haa heɓtugo enquête. Gaɗanɗo enquête bo na kanyum man mbarata mbarɗo. Mbaranɗo mbarɗo kam ardiiɗo lesdi. Haa kiitaaji nanɗen naane, goɗɗo mbari debbo. Goɗɗo hooci hoore debbo tappi. Oo ɗo ta'i, hooci nyi'e goɗɗo, tappi nyi'e goɗɗo itti. Haa moy ɓe njaari yimɓe man? Ila Rasulillah sallallahu alayhi. Na yimɓe man wakkati nde ɓe ngari, ɓe sababu en ɓe ndaari ɗum ka, amma ɓe mbaray ɓe ɗo man. Ɓe njaari haala man haa annabiijo, annabiijo hokki enquête, enquête, mas'ala timmi, rapport timmi, annabiijo wurtini kiita. Idan, exécutanɗo kiita man na ɗum individu, na ɗum goɗɗo. Ngam to wi'aama ɗum goɗɗo, bononda ɗuuɗan dow duniya. Ngam heɓtugo mbaraaɗo ɗo woodi haaje anndal. To anndal wonay haa ton ɗo, jingo waɗa, to jingo waɗi fitina waɗa les. Yo Allah bo mahi duniya dow anndal, sina non pat duniya kaɓe ngaɗan dow duniya to anndal walaa. Ngeendam man daroto kas. Idan ɗo anndal ngal ɗo, Allah cenɗo waddi ngal haa nder aayaaje ɗe nanɗen on derɗiraaɓe. Ngal fistaama, ngal wurtinaama haa hadiiseeji annabiijo, kitabul qisas, kitabud diyat. Annabiijo wi ni be ni, ni be ni haa nyi'e, ni be ni haa nafsu, ni be ni haa mbargo amdu, ni be ni haa erreur, ni be ni haa ni. Ɗo bo defte allafna ujineeje dow maajum. Janngugo ɗe tan bo he'ata haa goɗɗo kiitotooɗo kam. Sey mas'alawol tokkotoongol, o jannga o timmina, ɓe forma mo fahin dow mas'alawol man. Ba hannde naneten, goɗɗo janngi timmini, wurtake ɗon mari licence, amma e kojata mo huuwa kiita. O dilla concours fahin. Ba wiigo noy, ngam goɗɗo jannguɗo non haa janngi haa ɗerewol non ɗo, o yahan o toonyo to ɓe mbi mo yaha huuwa banni. Mi ɗo ɗum non haa deftere Allah, Allah wi ɗum waɗa banni. Salam sey laato banni. Idan, na kala ko jannga pat hoocete pratiqué sur le terrain, goɗɗo wi'a waɗan ɗum direct. Ya alladhina amanu kutiba alaykumul qisas, janngo to mi nani ɓe mbari goɗɗo mi yaha mbaroya mo min bo, ngam min bo minal mu'minin. La. Laysa al-mas'ala. Idan haa ɗo, min kam laatiiɗo minal mu'minin kam, min kam mi hakkilata mi ukko yaago haa mi mbara. Amma tokkitaago batte haa mi heɓta mbarɗo man, ɗo kam na ɗum kuugal am. Kanjum kam ɗum kuugal ardiiɗo, be cellule je ardani kuugal maajum man. Non mas'ala man heɓtirte. Yo haa huunde nde nde yottoto, yottinana adilaare bo, nde tokko nde tokki fuu. Ngam Allah kam adilaare yiɗi. Fa aynama wujida al-adl fa thamma wajhullah. Haa adilaare heɓa bo pat, nufaye Allah cenɗo kam haa ton woni. Haa derɗiraaɓe, ɗo bo mas'ala muhimma jiddan. Haa ko laarani mas'ala kiitaaji goɗɗi feere, ɗi Allah cenɗo wi'ata en haa Qur'an, ɗi ngoodi haaje faameego boɗɗum. Moy bo Allah cenɗo wolwani en en fuu kam, ta ukkoɗen haa mbargo. To en mbari bo, Allah cenɗo wi, mbaren ma mbarɗo. Amma mo mbarata mbarɗo? Sey ardiiɗo, sey laamɗo, sey président nokkuure man, sey laatiiɗo marɗo babal man. Ngam jooɗiiɗo joonde Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wa sallam. Walla bo ardi ardiiɗo lesdi man haa ndi woni fuu, no ndi woni fuu, o mara sifa ardaangal. Yimɓe lesdi man bo pat o ɗo ardi ɗumen, kanko woni ardiiɗo ɓe. Konngol maako wuran to yimɓe man ɓe fuu maɓɓe. Ngam haa ton njahata ngullotoɗa ɓe mbarani yam goɗɗo am. Njaha ngulloɗa ɓe mbarani ma goɗɗo ma, haa nokkuure na an on yahata ɗaɓɓita mbaranɗo ma goɗɗo ɗon, nanga ɗum, ngaɗa ɗum. Kanjum hannde derɗiraaɓe en ɗo tawa haa ɗume, en ɗo tawa haa kiitaaji. Goɗɗo masalan, yaha goɗɗo, muskila heɓa mo be goɗɗo. Misali, yani, laysa alal hasr. O mara problème be goɗɗo. O mari problème be goɗɗo ɗo, walla goɗɗo man o ɗo tokko ɗum, walla bo wot ko waɗi mo be goɗɗo man. O yaha goɗɗo man, o nanga goɗɗo man, walla bo o hooca huunde goɗɗo man non, o yaha o hooca huunde goɗɗo man o dilla. Walla bo o waato, to woodi ko waɗi mo be goɗɗo man, goɗɗo man waɗi mo ni ɗo, kanko bo o yaha o waato haa goɗɗo man. To ɓe njehi babal kiita ɗo, gaɗɗo kam zunuba mum yottataako zunuba gaɗaaɗo. Wa Islam bo banni. Ɓe mbi'a mo a waɗanan hoore ma justice na? Hatta ɓe ƴama mo ƴamol. Ngam to goɗɗo waɗi ma ɗo, na an waatoto, njaha haa autorité je compétent huunde man, ngulloɗa. Ɓe mbi'a goɗɗo waɗa plainte. Bana wi'go ɗume? Ngam na kanko khitab je nani, ya ayyuhalladhina amanu kutiba alaykumul qisas ɗo bo, na kanko be hoore maako yahata waɗa, yahata hiitano hoore maako. To goɗɗo hiitanake hoore mum, kana kiita wala. Wala kiita ɗon? Kiita wala. Idan, woodi haa kiita wonata, woodi sifaaji kiita marata, woodi janngirde kiita marata. Ɗo derɗiraaɓe ɗum mas'alaaji ɗuuɗɗi jom ɗi moodiɓɓe men pinditini. Nder mas'alaaji ɗi moodiɓɓe men pinditini bo, mas'ala kiita banni, be mas'ala al-jihad, waɗgo konu. Ɓe ɓen Allah ceniiɗo wi, ngaɗe konu. Qatilu fi sabilillah. Qatilu ɗo, dagataako goɗɗo on o ummo o wi'a kanko o yahan o waɗa qital. Ngam me? Ngam ɗo pat ɗum aayaaji ɗi Allah ceniiɗo hokkiti autorité compétent ardotoɗe déclara ɗe. Kanjum woni laamɗo mawɗo ardiiɗo haa nokkuure man. To o waɗi ɗum, o waɗay ɗum, wala ko on doman kam. O hiitake dow boɗɗum, kay na dow boɗɗum o hiitake. An bo a yaran kiita ma ton. To sey haa ton keɓtata. To dow laaɓɗum o hiitoto, wala muskila. To na dow laaɓɗum, ɓernde ma ɗo wanyi ko o hiitoto. Wala zunuba woni dow maɗa. Kanko anndi be ko waɗata bi Rabbi jalla jalaluhu. To kanjum ma ɗo derɗiraaɓe, Allah ceniiɗo wi, mbarɗo be mbaraaɗo ɓe derɗiraaɓe. Goɗɗo wi'a masalan, jotta ɗo foti tema kiita, deydey no ɓe kiitorto no Allah ceniiɗo wi na mi laaray. No ngaɗanmi, ani ɓe toonyoyam, mi acca toonyange wuranmi na? Waɗataako. To kiita man nga wala sam non, yimɓe nguuran na? Nguurata. Yo ɗo bo Allah ceniiɗo yiɗi adilaare. To goɗɗo wujji goɗɗo, haa njahɗa ngulliɗa mo fuu, be procédure ɓe keɓtante huunde ma. Asli haa ɗereeji ko windi haa kiita man kam pat adilaare tefa. To kam to woodi a tawata bononda watta ɗo, haa kuuwoowo man ɗo foti o nyawa kanko, o jaɓa corruption, o ni, o ni, amma asli kam na bannon woni. Ko kiitaaji luɗɗi sariya man bo, ɓurnal ko nder maaji kam, ɗon waɗi a tabitina adilaare, ngam to adilaare man wala, fitina waɗan haa lesɗe man. Kanjum ɓurnal haa lesɗe pat, ɓe mbi'a yimɓe hiitooɓe ɗo, ɗum yimɓe indépendant en. Justice ɗo ɓurnal pat ɓe mbi'a justice ɗo laato indépendant. Yimɓe laatoyiɓe bo marɓe anndal, compétent en. Ɓe kaɓda, ɓe kaɓa be corruption ji, be rashwaji haa laawol man. Ngam ɗume? Ngam nde kiita mari yahay kam pat fitina waɗan ɓaawo man haa lesdi man. Ɓe ɗo derɗiraaɓe, ɓii Aadamaajo yahan ɗaɓɓitoya hakke muuɗum, yahan wulloyo torruɗo ɗum, yahan waɗa goɗɗo man kaza, yahan ɗum wala iskal haa diina Islaama. Kiita man hiitori be ɗo, kiita man hiitoraaki be diina Islam, fuu to dooli ma sey njaha ɗaɓɓita hakke ma kam, an julɗo a yahan ɗaɓɓita hakke ma, wala muskila ko woni dow maaɗa. Goɗɗo kiitortooɗo be huunde man, kanko anndi be Jawmiraawo maako tedduɗo ɓaŋiiɗo. Sakko ma alhamdulillah, hannde kam ndimuuji ngaɗi. Kiitaaji goɗɗi feere gal wi'a sariya, ɗum ndongu ɓe ndoolata ma. Ɗum ceergal ma ɓe ndoolata ma. Haa nokkuure kiita ɓe mbi'a to gal ɗo bo ɓe mbi'a ɓe gerɓe gal jiya, kiita je ngiɗɗa maajum man. Ɗo pat min rahmatillahi azza wa jal. Yo kanjum derɗiraaɓe, sey goɗɗo hakkilana irin faamgo aayaaje bana ɗe ɗo. Ngam ɗume? Ngam wakkati feere ɗo hakkilooji ɗon mbonno. Goɗɗo wi'an Allah wi, "Wa man lam yahkum bima anzalallah fa ulaika humul kafirun." Wa ulaika humuz zalimun, wa ulaika humul fasiqun. Ɓe kam yimɓe ɗo, to goɗɗo yiltortaako be kiita Allah kam, goɗɗo man naane man o keefeero. La, Abdullah ibn Abbas wi naa banni. Haala goɗɗo man na, haala Abdullah ibn Abbas jaɓe. Idan diina Islam ɗum diina marka haaje ɓii Adama faama ko ɗume hidde ko yotto o wi'a wolwan dow huunde maajum. Yo Allah cenɗo bo, bana nanɗen kiita je Allah cenɗo waɗani en ɗo, ɗum kiitaaji tedduɗi ɓaŋiiɗi. To ɓii Adama waɗi ɗi, o ardake o waɗi ɗi, alhamdulillah, Allah ɓesdana mo imanaaku maako. To o waɗay ɗi ko o ardake bo, ɗum wurtintaa mo diina Silaama. Ngam mbarɗo man ma Allah wurtataako diina Islam. Faman ufiya lahu min akhihi. Sey noy o wurtorto diina Islam? Sey to jotta kam nder ɓernde maako ɗo, o yakkitini kiitaaji tan Allah ɗi ɓii Adama en ngaɗi, lutti kiitaaji Allah ɗo, ɗi ɓuran kiitaaji Allah wooɗgo. Ɗo kam bila shak, ɓernde maako dattini kiitaaji ɗi tan Allah, o ɓurni ko ɓii Adama dow ko Allah waɗi. Ɗo kam yakfur. Kam mas'ala ukhra. Yo kala juulɗo gaɗanɗo kiitotooɗo deydey no Allah hiitoray bo pat, moodiɓɓe men mbi o waɗan ɗum li da'fi imani, ngam tampugo imanaaku maako be maslahaaji maako ɗi duniya goɗɗi. Amma o ɗo annditi je Allah wi ɗo kam kanjum ɓurata, o heɓay waɗgo ɗum ɗon, o waaway waɗgo ɗum ɗon. Kanjum deerɗiraaɓe, diina Islam, aayaaje muuɗum haani paamire deydey no sahaaba en annabiijo fassiri aayaaje man, deydey no taabi'in en fassiri aayaaje man. Kanjum hannde en nanan ɓii Adama jannga aaya jihad, goɗɗo wi'a e fetti be huunde non kadi. E wi'a mo no o wi'a no waɗi jihad. Jihad ngaye? Jihad, laamɗo aalannata jihad, annabiijo aalannata en meeɗɓe nango konu non, sahaaba en ngurtake ndilli bila duŋayre annabiijo non. Haa siira ko fuɗɗuɗen janngugo ɗon, en meeɗay nango. Pat annabiijo ƴewno non wi'a ɓe ngare en ndillen babal kaza. Idan diina Silaama ɗum diina pasali, ɗum diina timmiditka, non ngal wi'a kiitaaji man bo. An laatiiɗo mo naa a kiitotooɗo, mo naa a laamɗo, naa a ardiiɗo ɗo, ko a waɗay ɗum, ko ɓe ɗon ngaɗa ko Allah nangirtaa ma be man an. Juul suuma an kam, tadkhulul janna. Allah ƴamay ma bo itta ko a waawataa ittugo. Allah wolwi haa Qur'an, bolwa je wari haa Qur'an, goɗɗo an to yiɗi o waɗa, to yiɗaa o wacca kanko, ɗo ka kanko be Allah maako kay. Amma walaa ɗaaqa nangugo mo be sembe kam. Ngam ɗume? Ngam to goɗɗo faamay aayaaje ɗo, wi'a nangan be sembe ɗo haa wi'a kutiba, waɗa kuujeeji man ɗo, min allazina amanu. Yo aayaaje Allah bo faamataake sinaa be hadisu Rasulillah sallallahu alayhi wa alihi wa sallam. Ɗum kanjum deerɗiraaɓe, faamu ɗo haa ton khayru waɗata, haa ton sharru waɗata to faamu man wollake bo. To deerɗiraaɓe, Allah cenɗo wi, "Wa lakum fil qisasi hayatun ya ulil albabi la'allakum tattaqun." Ɓaawo man Allah cenɗo wolwi kadi bo mas'alawol tokkotoongol haala maygo man. Allah cenɗo wi, "Kutiba alaykum idha hadara ahadakumul mawtu in taraka khayran al wasiyatu lil walidayni wal aqrabina bil ma'rufi haqqan alal muttaqin." Kadi bo kalimawol naane go lorake, kutiba alaykum, farliɗinaama dow mooɗon, winndaama dow mooɗon, tabitinaama dow mooɗon, daga Lawhul Mahfuz ma ɗum ɗon. Ma yubaddalul qawlu ladayya wa ma ana bi dhallamin lil abid. Ko Allah winndi dow men pat ɗum maslahaaji men, walaa toonyannge. Winndaama dow mooɗon, kutiba alaykum, dow mooɗon on fuu, idha hadara ahadakumul mawtu, to gooto mooɗon maati, bana ɓadake maygo, walla nyawi nyawu, hultori nyawu man, ba laari ɗum ɗaɓɓiti balɗe muuɗum. Kanjum maana idha hadara ahadakumul mawtu. Naa maana man to o laari waade. Maana man idha ashrafa ala al mawt. To o yi'i alaamaaji maygo, walla woodi nyawu heɓi mo, nyawu man ɗo o hultori taa ɗum laato ɗum ajal maako. Allah wi to goɗɗo man banni heɓi mo, no o waɗata? Idha hadara ahadakumul mawt in taraka khayran. Allah wi to o accan jawdi ɗuundi. Maana man o laari ba o maayan, o hultori, o ɗon wurto, o ɓadoto wurtaago duniya, amma o jawdi bo ɗuundi o mari. In taraka khayran, malan kathiran. To o accan jawdi ɗuundi, alwasiyatu lil walidayni wal aqrabin. O ta'a nder jawdi man daga o maaya, o waɗa wasuye, o winnda testament wasuye. O wasso. Derɗiraaɓe moodiɓɓe men mbolwi dow khayran ɗo ɗuuɗɗum jawma defte tafsir. Khayran ɗo noy, dinar 1000 ni, dirham 1000 ni, dirham kaza. Wolwaama dow zamanu maɓɓe. Kanjum moodiɓɓe meeɗen mbi khayran ɗo, bana wi'go jawdi ɗuundi. Jawdi ɗuundi bo zaman fuu woodi jawdi fota mbi'en zaman men ɗo jawdi ɗuundi. Zaman je warata ɗo je mbi'ɗen ɗuuɗɗum ɗo ɗuuɗay. Hakaza wa dawalayk. Ɗum pat ɗum laarete be zamanu man. Ɓooyma to en mbi goɗɗo woodi million 1 tan woodi jawdi jur. Hannde bo million kam, million ɗon haa kunduɗe yimɓe jurande. Alaysa kadhalika ya mashayikh? Ɓooyma boro 100, goɗɗo to sanji boro 10 wuro man fuu nanan mo. O woodi ceede. Hannde kam boro 10 kam noy? Idan ɗo dilla banni. Khayran ɗo jawdi ɗuuɗi, deydey ko annduɗen ɗuuɗi haa ngeendam meeɗen, haa wakkati fuu ngam silaama ila yawmal qiyama. Jawdi ɗuuɗi, maana man foti ronooɓe maako naftoro ndi, keynitoro haa laruraaji ndi lutta fahin. Ɗum jawdi ɗuuɗi. Allah wi jawdi ɗuuɗi laysa min al maqul, goɗɗo ko o mari fuu saare woore tan, o wara maaygo o winda o wi'a saare am ɗo mi hokki nde, mi sahake nde waane be waane, yahata. Ma yamshi hada. Ma taraka malan kathiran. Walla o wi'a saare am ɗo, jotta kam, reeta maare ɗo, mi hokki nde bappa am, yaagorgol am, kaawu am, yimɓe je foti hokka ɗum wasuye ɓe ndonataa mo. O wi'a ɓikkon maako ɓen bo ko a reeta, ɓikkon bo tawa 20 pamari. Wurata Islam. Ngam ɗume waɗi? Lam yatruk khayran. O ɗalay jawdi jur. Allah wi khayran, jawdi jur ɗo, holli ɗaɓɓitirgo jawdi ɗo ɗum khayru. To ndi tokkoto gal laawol laaɓngol, a firlitan ndi gal laawol laaɓngol. Allah wi'ay in taraka sharran. To goɗɗo wi jawdi nafata, jawdi ɗo ɗum sharru, no o fewi, Allah wi khayran. Ngam ɗume waɗi? Annabiijo wi Mu'az, annabiijo wi Sa'ad, dow ɗala ɓikkon maaɗa jaynitiiɓe ɗo ɓuran diininta ɗalgo ɓe talaka'en, yimɓe ɗon njurmina ɓe, ndokka ɓe, caawo ɓe. Ɓikkon ma tedda ɓaawo ma bo. Idan, ɗo bo derɗiraaɓe, Jawmiraawo meeɗen waɗi wasuye wonan, amma Allah ceniiɗo laarani ronooɓe, Allah laarani ɓurdanɓe ɓadaago haa maayɗo maajum man. Taa goɗɗo to o wari wurtaago duniya ɗo, o wi'a ka accu hokka kuuje maako pat fi sabilillah ɗo, o heɓa o daɗa haa ton. Allah wi na banni. Allah wi in taraka khayran alwasiyatu lil walidayni wal aqrabin. Wassana saaro'en maaɗa be jam'en ɓadagal ma. Ɗum deerɗa'en, ɗum bappa'en ma, ɗum waane'en. Wassana ɓe haa nder jawdi ma ɗo kaza seeɗa. Derɗiraaɓe, haa ɗo mas'alaaji ɗuuɗɗi jamum ɗon. Moodiɓɓe men luuri dow konnguɗi ɗiɗi. Aaya ka ɗo kam ka nasaaka na walla kiita maaka ɗon lutti? Ka nasaaka ɗo ngam ɗume? Ngam Allah jippini kiitaaji ɓaawo man. Suuratul Nisa jippake ɓaawo Bakara. Allah jippini ɗume? Yusikumullahu fi awladikum lizzakari mislu hazzil unsayayn. Allah waddi kiitaaji miiras. Waane ni ronata, baaba ni ronata, daada ni ronata, Allah wi faridatan min Allah. Inna Allaha kana aliman hakima. Haa ɗo bo Allah ceniiɗo wi, ngassane saaro'en be jam'en ɓadagal mon. Annabiijo bo wi nyande feere ɓaawo jippaago aaya je miiras, inna Allaha qad a'ta kulla dhi haqqin haqqahu, ala la wasiyata li warith. Allah hokki kala jawmu hakke fuu hakke mum, walaa hokkugo donoowo kam wasuye. Walaa windango donoowo wasuye. Ndaa derɗiraaɓe, moodiɓɓe meeɗen mbi, woɓɓe jumhurul ulama'en mbi aaya ɗo ka nasaama. Saaro kam a waɗanta ɗum wasuye, ngam woodi hakke Allah hokki mo. Non bo ɓadiiɓe bo a waɗanta ɗum ronooɓe kam, amma ɓe ndonaay ka, ɓe ndonata ka foti a waɗanan ɓe. Ɗo konngol nder konnguɗi moodi. Konngol ɗiɗaɓol bo moodiɓɓe jurgi e yamagol. Bal konngol man kanngol ɓurata sahaago, kanngol woni sahingol. Aaya man huwan, kiita man ɗon tabiti. Ngam ɗume? Ngam hawtindirgo hakkunde aayaaje man heɓoto. Moodiɓɓe men mbi to aayaaje kawtoto be hadis, aaya fuu kiita mum jooɗo spécial, ɓuran dow bargo aaya ngoota huwa be aayaaje luttuɗe. To ɗum ɗon fotti haa anndal usulul fiqh. En ngoodi aaya waɗan saaro ma wasuye, waɗan nder e ɓadiiɓe ma wasuye. Ndaa bo kiitaaji miiras. Ndaa bo annabiijo wi, Allah hokki ko moye hakke mum, ala la wasiyata li warith. No kawtirten kuuje man? Ɓe mbi aaya ka ɗo tukhassis ayatal mawarith. Ka herɗinte ayatul mawarith. Dow noy? Windaama dow mooɗon, to on ɗali jawdi ɗuundi, ngassanoɗon saaro'en mon, to ɓe laatake diina mon feere feere. Saaro man o danyi ma, Amma kanko ɗo diina mon luutotiri. To diina luutotiri bo, on lonnontinirta. Kanko sabab maako waddi ma dow duniya ɗo. Wa sahibhuma fid dunya ma'rufan. Windan mo testament seɗɗa, hokki mo ni a ceede ma daga a maayay. Ngam na ɗum nder ndongu. Ndongu kam sey to a maayi ɓe puɗɗata rongo ma. Allah yidde ko ndongu waɗa ɗo sey kuuje ɗiɗi ngaɗa. Wasuye timma, nyamaande timma. Min ba'di wasiyatin yusa biha aw daynin, ɓaawo man ronooɓe ngara kadi ndona. Ngam wakkati mbindata wasuye ɗo a maayay, a ɗon dow ngeendam, haala rongo fuɗɗay ma tawon. Saaro ma mo diina mon feere feere bo na saroto ɗum. Allah wi wa sahibhuma fid dunya ma'rufan. Soɓotirɓe maɓɓe a duniya ɗo ɓe woɗeende. Premier ha woɗeende kan nokku goɗɗo huunde. Hada min al ma'ruf. Ndaare woɗgo Islam ya mashayikh. Hada dinul Islam sahih. In taraka khayran al wasiyat, ɓe mbi ɗo saaro laatiiɗo mo ronata kam foti mbindana ɗum wasuye. Bal ma laatoto waajib mbindana ɗum wasuye. Allah e kutiba. Amma donoowo kam, la wasiyata li warith. Asala no faamama derɗiraaɓe. Holli bo samahatul Islam, laaɓgo Islam, teddugo Islam, anditango Islam ɓii Aadamaaku. Ngam saaro laatiiɗo mo diina mon feere feere ɗo, mayɗa o waran. Ko diina mon feere feere o, ngam kanko danyi on. No luuruɗon pat, amma to a maayi kam, waade kam, waade non. Kanko danyi ma, enɗam je o danyi ma ɗon. O tamminango bo yimɓe ɗon cenda ndoni ma. Mo danyi ma bo na kanko. E noy to en mbindino wasuye, en ndonnay mo ngam sharia wi ta ndonnen keefeero, o diina men feere feere. E noy to en mbindani mo wasuye? Intahatil mas'ala, sharia hawtindiri hakkunde kuujeeji man, derɗiraaɓe. Walaa baawanɗo waɗgo banni, sina annabiijo meeɗen gadduɗo diina laaɓka min indillahi jalla jalaluhu. Haa ɗo derɗiraaɓe ɓe mbi, alwalidain alladhaini la yarithani. Saaro'en ɗiɗo ɓe ndonata, foti ɓe nasta aya ka ɗo to ɓe laatake diina maɓɓe feere, o windana ɓe wasuye, o wi'a o hokki ɓe kaza be kaza ceede maako. Wal aqrabuna bo, woodi bandiraaɓe maako ɗon, amma ɓe ndonata mo. To o mari ɓikkon ni, ɓikkon mbirnan yimɓe jur. Ɓe bo, ɗum bappa maako, ɗum kaza maako, ɗum ni, ɗum ni. O laari yimɓe man ɗo, ɓe ngalaa ɓe laafu, ɓe foti ɓikkon ɗo enɗataako ɓe, ba kanko o enɗoto ɓe. Jawdi bo ɗuundi biiɗe. Haa ɗon ɗo o windana ɓe kamɓe bo wasuye. Ɗum bappa, ɗum goggo, ɗum kaza, ɗum ni, walla bo ɗum goɗɗo yaasiijo non. Ɗum o foti o winda wasuye, o hokki ɗum kaza be kaza. Amma sharɗi wasuye man, sey o